Participate lo bon. Hala Bikha Mahajon abang hala dak Loringthepi along. Mane la theme song pine charli pu de. Ipar ke hala Sarthe Terang sir. Anke nelitum abang ke dak ke dolo pina nam ni chepangrup dolo mati. Humni me-ong, humthom me-ong gari damlo, o dam thuplo. Amatsi ke hala Bikha Mahajon lo, Dilip Dey sir abang ke. He Kumali Hojai sir vanglo mesen lo mo pen ke ekdom off loi lo. Training ithani kali nut tam ne ave pu. Ama hala pu kopi me-ong te, hapu Inglong keda ya, so jime. Sami pen vanglo, bang throk ne bang throksi ne do latum vang, so lama kom re re vang. Amat hala kekan pangcheng thekthe der mo pen tum ni chetong tere sane. Aphi nanglitum pu damle ekdom la Sarthe Terang sir vang, sila lason si vang damle ekdom bang ke pakan thrulo. Amatsi ya dak ta, amatsi laso pen amatsi nelitum ta mathalo he, je latum ta interest kedo pu je le. Mane aphrang nangta jogajog ju-edet po. Lasi hala kedamtang ex president, hala ke hai Chandra Singh Kro aphan ta choro nai. Alangli nangjuro, lasi hasun tang ke nelitum ta mathalo he, kamatha ke laso aphrang mane mathalo sitame, lason mo pen chethan sone, pine pine ason kiti chai che det thai det masi. Mane panadin ke pine laso ta alangli dang pulo. Hojai nanglelo tikuli atum ta Kandra Borboha det ta choklo ho. Mitu unit selamlo ho pu. Amatsi la besang ho bang chingvai dun masi to. Pining pen ke katok itum chepangrumpo, pining pen ke Hojai havar mai nang sengpo pu. Amat hasun vanglo ma senglo. Non dolok pini ilitum lason ta pamai longlo jo. Lasi ilitum abang non ke mo pen chethan ason ilitum abang than tekang abang ke lalo. Non ason hor jor chedet nangpo. Mo pen alangli ke acting ason krep papang pepung theklongledet nangpo. Lapen te hala mo pen le kachethan ason he hala nangkepu ason he. O sarpi. Apo pu labang ta. Che-avedet nangpo. Lasi laya bostu abang ke alanglitum kevang mane pilo. Ilitum mane kopulo pu ho chithik thik, chithik mek thik thik dena puja le. Komane ke nangkedun tong pu hem pu tekang akpo. Amat konane mane dak ke ilitum ke arleng det kali mate, methang rong ta chine. Konane agurja, komane ama Bihari vang amat lu tekang choma do-an, ahor ta jun pon lap do-an, poisa here khadak pon lap pulote la ta siksak pon mati. Halahai ta non pen bang nangpare meklo he. Lasi halahai ta chithik nai. Komane ke nehemon pode ma hala ta dak kelang hala ang aso ang pulo pilo interest do komo bang chet bang chet ma dak nangle drum hapu hem alam chitini pu. Lapu bang dak klem nanglelo. Ilitum hem angbong bang ke la bang ke chithik ver nangpo. Lasi alanglitum bang ne son demo pen ilitum lahai alam ta ini avedet tahai. Lasi puthot ilitum an mane husiar nai ba ilitum chithik pen nai pu alam pen pen he. Ba nanglitum along along damlo lahai kachethan kachimum pen kepho konane thekdun longlok. Lason atulo mati. Festival along ekdom bhari bhari akai bong ho. Ini theklongle. 10ta ba 9ta 11 philo de nan nan ni latum group do. Mane halatum ta athak kupe same aglo ke sob ready lo. Komane hor kangri krep pepeng pen komane konane chingki pajoi pajai thang pu halason a-system bang. Lahai ta kali openly daksi itum ke rong aji mati di. Mo hala belek ahut ka mena mena chingki than mai belek alam lo he. Sa ladak abang ke lahai abang ke avarsai ilitum ta thekdun longlong te chethan nangpo committee aphan lo. Ba central committee no ba zonal committee son son det pu kesol aphan loge log jate thang agundul avepin pen kapachunji aphan lahai abang ke ilitum kaita husiar nangpo athema abang ke chang nang det tahai. Konane pen alo dun chokpo pine gundul kutikang dopo nane tet thlotpo. Ilitum e bornam dalo mati. Di. Lasi lahai abang ta ilitum chithik nangpo. Lasi volunteer abang ta ilitum pura strong nangpo. Lasi ilitum kopai melo, pini ilitum aphan dak keklem kedam adim along an nangpale pen alanglitum ta methang amek hini pen kethek kanglong, Pen bang kethan bang keplek dak apot tema. Alanglitum hadak report kipidam dak ketheklong ateng. Hadak report pidam de hala ta ilitum dak kopine nane kechokche dolang ma pine ma mo bang hadak discuss dampo mo itum ako bang abirta nangpithupo. Lasi labang ke ilitum thang tension kedunji alam avelo. Itum bang ke non bang ke kelun kekan atum bang charli pame nangpo. Kelun kekan atum choklim pen kelun kekanji aphan bor-i nangpo. Ilitum alun barim, akelun ke alun barim ate-ot ke belek olason bang avedet nangpo lasi. Non ilitum ke isi dak ke isi ilitum kacharli a-platform lo. Dak pen ilitum komat ma kehai, itum an ke ha Taralangso mate central a-competition along ilitum dunlongpo. Lasi ahokpet abang ke ilitum pini alanglitum aphan pini pina asonte hala ining alongsi chibi, alanglitum aphan ke ining alongsi ekdom pu chibi thip chibi thip nangpo pini asonte sita kebi ini pu kebi thai de mati. Chanotin na ining ma chibi rem nangpo. Lasi alanglitum aphan la pini kevang apot ning aklong pen kachoro lapen ning arong chepaklang long lapen te alanglitum aphan ning aklong pen kardom pajirsi pini amei ke lapu-ansi mane pajutkoklo mate ingtonikoklo, kardom. Lasi